Oke teman-teman, sedikit informasi lagi untuk pengguna Redmi A2. Jadi bagi teman-teman yang mengalami masalah untuk melakukan pembongkaran seperti di HP ini ya, ini LCD-nya itu sudah pecah dan bergaris ya. Jadi di sini saya akan membagikan tata cara buka backdoor ataupun penutup belakang dari Redmi A2 ya. Jadi kita seset saja tepi-tepian backdoornya ini atau penutup belakang ini menggunakan kaleng tipis ya. Kita seset, nanti klipnya akan terbuka. Setelah itu kita congkel perlahan dan kita angkat juga perlahan, congkel perlahan, angkat perlahan sampai klipnya terbuka ya. Nanti secara perlahan backdoornya akan terbuka seperti ini ya. Oke, terima kasih.